Se ke se tsebang le se ke se utlwisisang ke a se etsa jwale. Awukwazi ukubona umuntu ukuthi wise noma foolish engenzi lutho. Ha o kgone ho bona hore motho ke lewatla kapa o bohlale ha sa etse letho. Name wisdom in the Bible. O lebitso lena bohlale mona Bibeleng Lihambisana nokwenza. le tsamaisana le ho etsa. Umfazi ohlakaniphile umbona ngokwenza. Mosadi ya nang le bohlale mmona ka ho etsa. Uyakha. Wa aha. Indoda eyisiwulu ibona ngokwenza. Monna ye leng lewatla mmona ka ho etsa. Nayo yakha indlu yakothi yakhela phezu kwehlabathi. Le yena wa hantlo ya hae empa hodima lehlabathe. Ehlakaniphile nayo futhi uyayibona. Le ya bohlale wa mmona. Uma yakha phezu kwedwala. Ha hodima lefika. As you apply what you know, Ha o etsa sena se o se tsebang. that is wisdom. Seo ke bohlale. Ngoba nibusisiwe mani wenza ngikushoyo. Hobane le hlonolofaditswa le etsa se ke se boletseng. Amazwi ambese yawenza. Ha o tloha mantswe a ka ba a etsa. Lo ngimfanisa nendoda ehlakaniphile. E o tshwana le monna ya bohlale. Yakha indlu Ya hantlo. phezu Hodima kwedwala. lefika. The book of Proverbs Buka ya diprofebia iphethe lamagama o3. e tshwere mabitso ana mararo. Knowledge, Tsebo, understanding, kutlwisiso wisdom. le bohlale. And kwenye indawo understanding ifaniswa necklace, chain, Nako e nngwe ho thwe the chain. kutlwisiso e tshwaniswa le chain. The Bible says tie it in your neck. Ho thwe we fa se molaleng wa hao. Uma likhuluma ngeunderstanding. Ha o bua ka kutlwisiso. Umoya engcwele bese yangembulela Yaba moya wa hallang wa senola. ukuthi yiyo iunderstanding esibambayo ukuthi noma siphile ezweni kodwa singahambisi okwezwe. Hore ke yona kutlwisiso e etsang la re phela lefatsheng re se ka tsamaya jwalo ka lefatshe. Sibanjwa ile chain, Re tshwerwe ke ketane the understanding. ya kutlwisiso. Because if your dog Hobane ha ntja ya hao there at home mane hae ingezwa e sa utlwe, ifaka iketanga a o kenya ketane. bese uyalikala ulimite ukuthi ufunele nje igijima igcinephi O bese wena wa kala hore na e mathe o fihlela kae. bese uyalifasa ke Ebe wa fasa bese jwale. uyayekela Ebe wa e tlohela. noma ngaqhamuka into ethandwa yinja ngokwemizwa yayo La o ka hla ntho e ratwang ke ntja ka maikutlo a teng. isikhohliwe ukuthi boshiwe E se e lebetse hore e tla nngwe. izawusuka ngespeed E tla tsamaya ka potlako. uma ifika lapha yana elimithwe khona ukuthi ingadluli la ibanjwe leli ketanga Ha e fihla mane mo e beetsweng moedi teng e tla tshwarwa ke ketane. Ibuyisele emuva. E kgutlisetsa morao. I'm trying to explain umsebenzi we-understanding. Ke bontshatsa mosebetsi wa Umoya kutlwisiso. engcwele sambulele esikwaziyo. Moya o hallang o re senolela se re se tsebang. Lokho okuba ne-impact in such a way that singabe sahambisa okwezwe. Seo se re hahlamela hore re se ka ra tsamaya jwalo ka lefatshe. Noma izinto zasezweni inyama yami izithanda. Le ha nama ya ka e di rata. Kodwa ngoba ngiboshwe ngeketango le-understanding. Empa ka hobane ke tlangwe ka ketane ya Noma inyama kutlwisiso. yami ifuna ukuya. Le ha nama e batla ho ya. Kodwa i-understanding iyangibamba ingibuyisele emuva. Empa kutlwisiso e nkhulela morao. Itawazi yini? E re ha o tsebe na. Ukuthi khona indlela ebonakala inhle emehlweni omuntu. Hobane o na le tsela e bonahala le ntle Kodwa mahlong a motho. isiphetho sayo kufa. Empa qetello ya teng ke lefu. Uma leyo verse iyambulekile kumina. Ha seo se senolehile ho nna. Iyangibamba ngingalandeli into zezwe. Ya ntshwara hore ke se ka ka latela ntho tsa lefatshe. Nansi enye example umoya engcwele anginika yona. Mohlala o mong ke ona e ke fuwang ke moya o hallang. Ngendaba yamandla knowledge, understanding and wisdom. Ka taba enana ya tsebo kutlwisiso le bohlale. You know uma uphuza ikhofi lapha kwakho Wa tseba ha ona kofi mane ha hao. faka ubisi O kenya lebese, bese kuqhamuka lempukane ehlaza. o bo so hla tshintshi ena e tala. Yebo ukuthi inhle leyo mpukane. O e bona hore e ntle jwang. Icwebezela kamnandi. E ya benya tjena. Imasi ngaba fenje inhle mawuyibuka. Mara ha re ka bua nnete hle e ntle ha o e bona. But now uphuza leli tiye Empa jwale o nwa teng. bese vele iyaqhamuka E be se hlaha. ikuphazamisa ingene enkomshini. Jwale e be kena ka hara kopi. Uvela ushintshe unyanye. Hayi ka nnende wa nyonya. Chithi tiye. E be jwale o qhala teng. Geza inkomishi. O hlatswe kopien. Nawo lenkomishi uthi kuyizila insukwana ungayisebenzisi. Le yona o ko e tlohele dithunyana o ska e sebedisa. Umbuzo uthi uyinyanyelani ngoba ibukeka kahle mawuyibuka. O potso ke hore na o e hlwetse ke o e nyonyelang hobane e ntle ha o e sheba. That's a fact. Seo ke nnete. Into eyenza ukuthi uyinyanye nobuhle bayo. Ntho e etsang hore e nyonye le botle ba teng. Understand ukuthi noma ingaba yinhle kodwa ihlala phi idlani.
Le ha e ka ba ntle wa tseba hore e jang e dula kae. uyinyanye nobuhle bayo. O nyonye le botle ba teng. Izwe kalisoze lashintsha laba libi. Lefatshe le keke la fetoha la ba lebe. Izinto zezwe ihlale zizinhle njalo. Dintho tsa lefatshe di dula di le ditle jwalo. Into eyenza ukuthi izwe ulinyanye nobuhle balo. Ntho e etsang hore hlooho ya lefatshe le botle ba teng I-understanding. ke kutlwisiso. Hallelujah. Amen. Onayo. O nang le yona Ngento ka ntho tsa zezwe. lefatshe. Ukuthi noma ingaba Lona zinhle. di ka ba ntle. Kodwa umuntu ohamba ngokwesezweni ulasta kanjani? Empa motho ya qetellang lefatshe o qetella jwang. Be diligent, be vigilant, Fadimeha hle. and be sober in mind. Hlaphohelwa kelellong. Zinhle izinto ngaphandle. Dintle dintho ka ntle. Kunento ezikhona ezinye ezenza ukuthi ube rich overnight. Ho na ntho tse ding tse etsang hore o ruwe ka nako e nyane. Indlela emfushane Nako e nyane fela. zokuteba. Hore o ka ba le But we leruo. need the understanding. Empa o hloka kutlwisiso. Ukuze unganyakaziswa Hore o se ke wa sisingwa. nangamabhizinesi enkohliso. Le ka dikgwebo tsa thetso. Kunabantu okubatshaza ishumi zabo enkonzweni kuthiwa ziningi idlule zabanye. Ho na le batho ba bang ha o bala mashume a bona a maholo ho feta ba bang mona But I kerekeng. just wonder ukuthi amabhizinisi abaqala kahle yini. Ha ke tsebe hore na dikgwebo tsa bona di qadile hantle na. Thus says the Lord. Ke modimo wa tjhong jwalo. Noma ungeza nemali yakhe eningi la. Na o ka tla ka tjhelete ya hao e ngata mo. Ukhipha ama-tithe akho la. O ntshe Uma boshume ba hao ibhizinisi mo. lakho. Ha ebe kgwebo ya hao. I'm prophesying now. Jwale ke a profeta. Uma ibhizinisi lakho. Ha kgwebo ya hao Waliqala o e kabi. qadile hampe. Leyo mali yakho ayina blessing. Ha ona tlhonolofatso mo tjheleteng ya hao. Noma ungazama ukumaintain status ngale business lakho. Na o ka leka fela ho ba maemong a itseng ka Kodwa kgwebo ya hao. uthole wrong. Empa ha o thotse hampe. Ungazange umhloniphe uThixo ekuqaleni kwakho. O sa ka wa hlompha modimo ka Uqale hao. ngezinye indlela. O qadile ka tsela tse itseng. Thixo kayihloniphi into angazange ahlonishwe kuyo. Modimo ha a hlomphe ntho a sa hlontshwang ho yona. Engani kufana nomshado. A ke re o tshwana le lenyalo. Uma ungena emshadweni usindisiwe. Ha eba o kene lenyalong o phudisitswe. Awangamhloniphi uThixo ungena. O sa hlompha modimo o kena. Wangena ngezakhe Wa indlela. kena ka tsela tsa hao. Forget. Lebala. Angeke uhloniphe uThixo umshado angazange ahlonishwe kuwo. Modimo ha na hlompha lenyalo la sa hlontshwang ho lona. Ngeke ukutshena ke. Ke batla ho bolella. Uma urobhile ungena emshadweni. Ha eba o ropile o kena lenyalong. Kuma challenge ozohlangabezana nawo usushadile. Diphephetso tse tla kopana le tsona o so Hayi nyetse. hlobo sami qhubeka nje udlala irobhane. Ngoba uqale ngokurobha vele qhubeka nomkhuba Tswela wakho. pele o ntso ropa o tshwaetsa ke re. Ungasimosheli isikhathi usicela umthandazo. O ska Siwaste senyetsa umthandazo. nako o ntso go rapella o ke. Siwaste imthandazo. Rona re senya dithapelo. Zikhona into eziserious engabe siyayithandazela. Ho na le ntho tse tlamehile ebe ra di rapella. Sizokhulekela le couple Re tlo rapella couple. eshade yaqhamuka emva kwendlu nomshado. Ba nyalaneng le kankane. Ngifuna ukuzwa ukuthi nithi noma nithi amen. Eh. Njoba ngathi ngiyalalela ngifuna ukuzwa uamen ngempela noma nithi niyaqhuma nje. Amen. God will never honor anything angazange honorishwe kuyo. Modimo a ke a hlompha ntho ya sa hlontshwang ho yona. Hey, akuve kumnandi manje emshadweni noma ngifika izolo nje no CCS. Akuve kumnandi ukuthi udibane challenge uye kulowa kunikeza umshado. Ha se ntho e monate hore ha o kopana le challenge o ye ho yena o fileng Ayi lenyalo. kumnandi leyo nto. He ntho e monate. Ngoba uyazi ukuthi ukhalelaphi. Wa tseba hore o llela kae. Uyokhala kubani? O tla lla ho mang? Uma umshado wenkohliso. Ha o kene lenyalong la thetso. Uyokhala kubani akuzwe? O tla lla ho mang a utlwe? Into esibili Sa bobedi. okufanele ukuthi ibandla liyenze in order to survive. Se tlameleng ho etswa ke phutheho hore e tle phele. The church must watch and pray. Tlamele e fadimehe e rapele. Be faithful to your prayers. Ke kopa hle hore o tshepale thapelong ya hao. Prayer gives spiritual discernment, Thapelo e etsa hore o kgone ho hlela meya. which the church needs the most. E hlokwang ke phutheho. The more we pray. Ha re rapela. If prayer is developer, that spirit of discernment in us,
thapelo e tlisa ho hlola meya ho rona Prayer, it develop ama-senses kamoya abe sharp. o etsa hore maikutlo a rona moya ebe a sebetsang Siyakwazi hantle ukuzimove kaSathane. re a kgona ho utlwa ha satane a sebetsa Siyakwazi ukuzizwa ilimi kaSathane. re kgona ho utlwa ditimi tsa satane Because we are a praying church. hobane re phutha e We are rapelang not a playing church. ha re e bapalang We are a phutheho, praying church. empa phutheho e rapelang Therefore, ka hoo he prayer life, bophelo ba pholo ba develop thapelo bo tla aha discernment. ho hlola meya We need a spirit of discernment in the last days. re hloka moya wa ho hlola meya Ukwazi ukuyizwa le ndoda eshumayela kuleli yatende. utlwe moneno ya re rang tenteng yana Ukuthi imi kahle noThixo wakho. hore o eme na hantle le modimo Njengoba ijuluka imanzi iphethe ithawula igaxe emahlombe nje. jwalo ka ha beile lehetleng thao Yizo yini indaba elande enkosini injani character yayo. e ka ba semelo sa hae Because whenever I preach, hobane ha ke rera abantu will never catch up the spirit of this public ministry that I'm doing. hobane batho ha bana utlwa tshebeletso ena e ke Whenever e etsang I moya wa preach, teng ha ke rera People will catch up batho ba tla nka the spirit of my private life. moya wa bophelo ba lekunutung Njengoba ngilana njena, jwalo ka ha ke le moo tje ngirelease umoya wokuthi ngiphila njani mangasekho la. ke ntsha moya hore ke phela jwang ha se ke le siko mona halleluja Anthathi ispirit talent engiyenza la. ha ke nke moya wa ntho ena e etsahalang mona Ngoba what is powerful is character more than reputation. hobane se le matla ke semelo ho There is fetisa a difference kapo between tsebo reputation and character. hona le hore na o tsebahala jwang le hore na semelo sa o se jwang I-reputation ilokho engivela ngiyikho kubantu. ho tsejwa ka tsela e itseng ke se o hlahelang o le sona bathong Kodwa i-character ilokho engiyikho noma ngingasekho kubantu. empa semelo ke seo ke leng sona la se ke le siko bathong Actually, character is who I am. nnete ke hore semelo ke seo ke leng sona Ngingafayikha nge-reputation. nka kgona ho iketsisa ka Ngoba hore into ntse le ka tsela e engiziveza itseng ngiyiyo kubantu. ke ntho ena e ke itlhahisang ke le But yona character. empa semelo Lalela-ke, mamela hantle i-character ihamba nomoya. semelo se tsamaya le moya Because that is my true conduct and behavior. hobane ke seo ke leng sona ka nnete Anthathu umoya wale ntshumayelo njengoba ngishumayela. ha ke nke moya wa thero ena e ntse ke e rera Actually, intshumayelo yami kufanele iconfenywe ispirit engiphila ngaso daily. hobane thero ya ka e tlameile e confirmwe ke seo ke se phelang ka matsatsi ohle As I preach, jwalo ka ha ke rera you must sense holiness. o tlamela o utlwe bohalaledi amen Do you remember during the time of Jehoshaphat? wa hopola ka nako ya josafate Mhla bebhekene nempi isizwe sakwa-Israel. ha ba ne ba le ntweng And ba tsamaya God mmoho le commanded Baisraele. Jehoshaphat to fast and pray. ya ba modimo o re josafate a ile And while they are on prayer, ha ntse ba rapela moo ba ila God spoke to a prophet. ya ba modimo o bua le moprofeta Wabanikeza i-instruction ukuthi bazonqoba kanjani kule mpi. a ba fa hore na ba tla hlola jwang mona Wathi okay, a re he ho lokile now jwale he zihleleni nina kuqala. ke kopa le ipeheng lona pele Nizobona ukusindisa kaJehova. le tla bona ho pholoswa ha Usethi modimo ke uma niya kule yampi, hore ha le ya ntweng ele thathani abahlabeleli. nkang dibini Hayi abanamaphimbo amahle. e seng ba nang le mantswe a matle Hayi abagqoka ublack and white. e seng ba tenang black and white Abahlotshiswe ngobungcwele. empa ba apereng bohalaledi Ngoba singabi seshweni lokuthi si replace ublack and white ngeholiness. re ska ba madimabe ho nka black and white re nkela tulong ya Ublack and bohalaledi ublack and white uyagqoka noma ngivele endodeni. black and white o ka e apara la o tswa monneng Awunankinga yo black and white. Ngiyakwazi ukufaka ngibuye endodeni. ha ona bothata ba black and white ke kgona ho e apara ke tswa monneng Nama-cox lawa ayagqokeka. le ditopo tseno Kanti bengilele nomfana. athe ha ke yena Ngenxa moshanyana ukuthi lo khale ngikuyona ayina spirit of discernment. ka baka la hobane ha ona ho hlola moo ke kenang teng kerekeng Ngisho ingoma lapha kade ngiqabula amadeve ebusuku. Thanda man phela. e reng amen Siwenza mkhulu wena. Kade ngiqabula amadeve ebusuku.
It's high time ukuthi singabanjwa i-performance yabantu. ke nako jwale ya gore re seke ra tshwarwa ke boikaitsiso ba batho Laba bahlabeleli bakaJehoshaphat, dibini tsena tsa Jehoshaphat dressing code yabo ka tsela ne ba apara ka yona was holiness. e ne le bohalaledi Lalela-ke, mamela he as they engaged themselves in that battle, ha ba kena he ntweng eo lithi iBhayibheli izitha zabo, bebele e re dira tsa bona ngoba lithi izwi uma befika lapha empini abavele baworship uThixo. e re ha ba fihla ntweng bebele e re ba rorise Badumisa uNkulunkulu. ba rorise modimo Bangayiphathi ikhali zenyama. ba ska tshwara Ba dibitsa phathe tsa zikamoya. nama ba tshware tsa moya As they worship God ha ba rorisa modimo in holiness, bohalaleding kwasuka iholiness kubo, ha hloa bohalaledi ho bona yasuka njengemkhonto, ha tswa jwalo ka metsu yathi shu. ya kena Lithi iBhayibheli izitha zabo zagwazana ho zodwa, thwe bebele bona dira tsa bona tsa hlabana ziconfuswa ama-waves e-holiness. di ferekanywa ke maqhubu a bohalaledi nkare ke a utlwa ba tjhopina Kunento ethaphukayo. ho na le sena se tlohang Glory to God. amen Beyisho ingoma. ba tjhopina Awu Nkosi yami babengaphethe nama-microphone ngaleso ba ne sikhathi. ba sa tshwara di-microphone ka They were nako eo. using their own voice, ba sebedisa mantswe their a bona natural voice, tsa bona tsa kodwa tlhaho besebungcweleni. empa ba le As bohalaledi they sing, ha ba bina umoya moya we-holiness wa bohalaledi waphuma wa tswa wagwaza izitha zabo. wa hlaba dira tsa bona Holiness bohalaledi can kill, ba kgona ho can bolaya destroy ba kgona ho our feletsa enemies. dira tsa rona Glory to Jesus. Glory to God. hallelujah Hallelujah, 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 amen hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah. Amen. We need holiness. hallelujah Hallelujah, hallelujah, amen hallelujah, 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 amen hallelujah, hallelujah. a re phahameng bohle Bazalwane, baina ngeke siye ha ndawo ona mo re ka yang ngaphandle ka kobungcwele. ntle le bohalaledi Thank you, Father. Thank you, Jesus. Simi ngezinyawo bazalwane, siyathandaza manje. emang ka maoto ba ena ra rapela Moya jwale ingcwele uthi angime la. moya o halelang o re ke eme mona Soyiphetha ntambama. re tla phethela Kunabantu mathapama abahambe balahlekelwa i-holiness. ho na le batho ba lahlehetsweng ke bohalaledi Namhlanje ho tje ithi inkosi ayize kubo. o re morana a tla o bona Ithi inkosi abeze kuyo. o re morana ha a tla o Ngoba batla ho yena yiyo hobane ke yena ekwazi ukubuyisa into ya ezilahlekileyo. kgonang ho kgutlisa tse lahlehileng Ukuthandaza nabantu namhlanje ke batla ho rapela le batho tsatsing lena abathi inkosi kwinkonzo onginikeze yona, ba re morena ho tshebeletso o mphileng yona improve holiness natlafatsa bohalaledi ngegama likaJesu. ka lebitso la morena jesu Into yami ngiyisho ngisebungcweleni, ntho ya ka ke e etse ke le bohalaleding amen ngiyisho ke e etse ngisebungcweleni ke le bohalaleding ngegama likaJesu. ka lebitso la jesu Ayibuyi holiness, ha o kgutle bohalaledi sidinga yona re hloka yona in Jesus ka name, lebitso la jesu in Jesus ka name. lebitso la jesu Bandla lonke liphakamisa izandla. re phahamisa bohle matsoho phuthela. Hallelujah, amen hallelujah. Bazalwane, baina sisaphakamisa re izandla. se phahamisitse I matsoho want us to pray before God. ke batla re rapele pela Just modimo begin to pray re qala ho rapela in Jesus' name. ka lebitso la jesu Thank you, Jesus.
Hallelujah. okungenzeki kubantu Se sa etsahaleng ho batho, uNkulunkulu wami kuyenzeka. ho Modimo wa ka se a etsahala. Namhlanje uyaqiniswa Kajeno wa tiiswa ebungcweleni bohalaleding, ngoba ubungcwele abuvele emntwini hobane bohalaledi ha bo tswe mothong, kodwa kuvela kuyo umoya wobungcwele. empa bo tswa ho moya wa bohalaledi. God, the Holy Spirit, Moya o we need to halalang, allow him today re tlamehile ho mo dumella a deal nathi. a sebetse ka rona. Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga. Sizosho kanye sithandaze sonke. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga. Jesus. phambili ngegama lenkosi. Kopa baruti bohle ba tle ka pele ka lebitso la Morena. Sizolula izandla nathi. Re tlo tsolla matsoho le rona. Silulele phezu kwebandla. Re eme hodima phutheho. Ngiyacela ngokuyithoba okukhulu. Ke a kopa ka boikokobetso bo The boholo. servants of God Bahlanka ba Morena. to come forward. Ho tla ka pele. We are going to pray. Re tlo rapela Ngegama likaJesu. ka lebitso la Morena Jesu. Elibandla lonke lithandaze. Kopa phutheho yohle rapela Ngegama likaJesu. ka lebitso la Morena Jesu. Ngiyacela inceku zenkosi. Sizolula izandla nje. Re tlo tsolla matsoho fela Ngegama likaJesu. ka lebitso la Morena Jesu. Hallelujah. Amen. Ibandla lonke Phutheho yohle liyathandaza. ya rapela. Baba, Ntate, sibuyiseni ubungcwele. re kgutlisetse bohalaledi Ngegama likaJesu. ka lebitso la Morena Jesu. Ngegama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Just pray over the mic. Babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Gama Ngaphandle likaJesu. kobungcwele somandla kesiyendawo. Hallelujah. Namhlanje bona amandla wonke bubuyisela Hallelujah. izinto isela. Benisintshintshile. Ngegama lika Yesu. Ngegama linamandla. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama linamandla. Ngegama lika Yesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama linamandla. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Yesu. Ngegama likaJesu. Ngegama lika Yesu. Ngegama linamandla. Kundelekeshana. Ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Thinta lowa nalowa nalowa. Ngegama linamandla. Operate lowa nalowa. Ngegama likaJesu. Jesus' mighty Ngegama name. likaJesu. In the mighty name of Babeka Jesus. izandla. In the mighty name of Ngegama Jesus. likaJesu. In the mighty name of Jesus. Kundarabashanda. Jesus. Kundarabababababa. Jesus. Kundarabashanda. Jesus. Kutarabashanda.
Jesus. ngegama likajesu Jesus. kuyenzeka. Igama likaYesu. Glory to God. Siyabulela baba namandla Siyasibuyisela wonke. wena Nkosi. Siyabonga mhlaba Siyasibuyisela omuhle. wena Somandla. Siyabonga nyangela Ngegama lemina. likajesu. Siyabonga ukukhuthula ngamazulu. Ngegama likajesu. Siyabonga sabantu watshelwa lizulu. Ura baba baba. likaJesu. Ngegama likajesu. Ngegama likajesu. likaYesu. Ngegama likajesu.